Aksis gençlerä deyni merkezindä türlü olayları geçirerlär. Onnar dooru-dolu uyandırmaa gençleri. Proektin birisi, angısı giriştirilä merkezdä, üüretmää karıları biznesi götürmää. Derslär verer kolaylık açmaa hem ilerletmää kendi biznesini, hep ölä vermää bilgileri başkasına. Учим базово предпринимательские навыки. Мы расскажем, что такое бизнес, что такое предприниматель, как открыть фирму. Biz biznesi götürmäk için temel bilgilerä üürederiz, annadêrız, ne o biznes, kim o biznes adamı, nicä kendi kurumunu açmaa, neredä para almaa, nicä biznesin ilerlemesinin ikinci bölümünä geçmää. Annadêrız, nicä kol vermää reklamayı, bitkidä kurêrız internet sayfasını. Запускаем его, чтобы они, главное, научились, приобрели навыки. И третье, мы разрабатываем с ними бесплатно веб-сайт. То есть за пару часов очень простой одностраничный веб-сайт, мы их учим, как это делать. Pay alannarın birisi, angısı geçti dersleri, Komrattakı kollecin studenti Vladlena Juravel. Kız isteer üürenmektän sora yaşamasını bizneslän baalamaa. Nicä dä hepsi pay alannar, isteer kendi sevän zanaatını biznesä çevirmää. Для меня предпринимательство, можно сказать, что это Bu bilgilär yardım edeceklär benim hobbimi çevirmää biznesä, kazanmaa para. Bän halizdän üürendim, nicä dooru götürmää kendi biznesini, açmaa internet sayfasını. Я действительно научилась, как правильно можно вести бизнес, оформлять свой личный блог, аккаунт и также рекламу. Vladlena meraklanêr teatr işinnän, o plana koydu açmaa oratorluk kurslarını. Всегда нравилось наблюдать за игрой. Bän küçüktän taa beenärdim siiretmää aktörların oyunnarını teatroda hem kinoda. Benim gözüm önümdä vardı örnek. Şindiki zaman teatro işi meraklandırmêêr gençleri. Benimcä, o aktual tema. Перед глазами, можно сказать. Kursların sonunda hepsi pay alannar sertifikatları kabledeceklär. Bundan kaarä bilgileri, para biznesi ilerletmää deyni. После обучения, кроме сертификата и очень полезных знаний, они получают дополнительную возможность. Буквально она через, ну, в течение нескольких дней. Üürenmektän sora sertifikatlardan kaarä onnar kabledeceklär para da. Bütün Moldovada ayırılacek 30 grant. 30 karı kabledeceklär 20 bin kendi biznesinä. По Молдове будет профинансировано 30 грантов, то есть 30 женщин получат по 20 тысяч лей на свои идеи. Epidemiyanın beterinä kurslar şindiyädän onlayn formatında geçtilär, ama ötää dooru üürenmäk merkezdä geçecek. Proekt çalışêr taa bir ay. Üürenmäk Women's Digital Center proektinä görä hem Orange Moldova, USAID hem Techville, Şveţiya hükümetin proektin para yardımınnan geçirilener. Marina Topal, Tatyana Kazaku, Grigoriy Stavilov, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.